Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a lolit at tagapanggasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Maricel Padilla dita Dubai, UAE. Anak ko ada Ayla May Joan kan Gian Aliyah Faye kan lakay ko ani Joselito Galapon ti Bugnay, Nueva Ecija. From Ana Delfin ti Singapore. Pastor family dito'y nangalisan, Solana, Cagayan, especially ni Mama Gemily. Kakabsat ko ada Gina, Alex, Jinky, Bunso, anak ko ani Rian Sania, kan lakay ko ani Roland Ralph Lumanog, from Soledad, Pastor. Mga sep kan Noto family, kan gagayam ko iti Nagbitin Villaverde, Nueva Vizcaya, from Carlo John Mangasep. Shout out kada Arlene Palentino, Flor de Lisa Mabuti, Sylvester Matbagan, Jasmine Rivera, Nora Payon, Menchi Oredina, kan Anthony Binay. Amin at taga Ace Square ti Cebu, Nueva Vizcaya, from Eloisa Kalulot. Nicolas family ti Barangay Pagsanahan, Ilocos Norte. Abalos family ti San Emilio, Ilocos Sur, kan ni Loida Abalos, from Giovanni D. Nicolas. Linds Sindeco ni Vilma Manangan, Joan Mewag, Ana Marie Kilaza, from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Laksamana kan Almasan family, from Edralin Cariaga. Makablaawan pa ni Dante Velasquez, Dave Nathaniel kan Nanang Donicia Bukuan ti Nagilian, La Union, from Imelda Velasquez ti Riyadh.
Buslig, Dawan, Candizon family ti Barangay Dilag, Tabuk, Kalinga from Oliver Gutierrez. Amin adumdumngag dito'y Kabuluan, San Nicolas, Pangasinan from Glorita Rodrigo Tabbal. Parents ko da Robert can Teresa Agmata from Iya Espiritu. Shout out kada James Ryan kan Rihanna J. ti San Roque Burgos Isabela from Regine Marayag. De la Cruz kan Valdez family ti Muñoz West Rojas Isabela from Marjorie de la Cruz ti Kingdom of Saudi Arabia. Kabuay kan Corbus family kan Tita Tere Calibuso from Kathleen Kabuay ti Kawayan Isabela. Ronilda Martinez ti Oman. Ryan Salas ti Marilao kan Rosalyn Martinez ti Saudi from Rochelle Salas. Shout out kada Jeneline Matusalem, Magnus Kanyashika, Clarissa Capili, Clarice, kan Jessie Sabado. Evelyn kan Basilio Quiñones ti Aringay, kan Jelisis ti La Trinidad from Francis Mangawang. Shout out kada Ellen Joy Villanueva, Josephine Castillo, kan Jeneline Pascua. Maris, Joanne Rovillos, Michelle, Claire ti Singapore. Parents ko ada si Lincoln Manuel Salazar kan ni Aldrin Collado ti San Manuel Pangasinan from Mercedes Salazar. Makablaawan pa the Winder, JR, Aika, Cleofer, Twaina, kan Team Ayasi from Kuya Marlo Vlog. Gamboa family ti Langlangka Primero Candon Ilocos Sur. The Mary Jane, Arlo, Ashley kan Princess from Kim Channel. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lolit. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Nakapagsuratak, takayat kumot nga ibinglay ti padas ko, anam na maag makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Ilingad naklaangan manang itinagan a Lolit ket tubuak iti Pangasinan. Agpada kami kanila kay ko nga da trabaho na, ngam nakadestino ti asawak iti sabali a lugar, iso asaan akanayon nga agdedan na kami. Mapasamak laang ti kasta tunggal agawid nga umay agbakasyon. At dadwa nga anak mi, may sa babae kan may sa lalaki. Sapay kuma ta mapagasatan mat amay drama to'y padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Mama, kumusta ni Papa? Kasla na lingag kumot niya agsarsarita kayo aduay darabi. Wan anak, imawag ta excited ka nun nga agawid dito lugar tayo. Tapno makapagdadan na tayon. Aginggat ka ano pa yayang agtrabaho ni Papa? Di mat-agritiron? Aginggat sumaruno abulan laangan nga agtrabaho ni Papa Miho. Agpada kami sa adaya. Tauray siyak, agretiro akmatan next month. Isumot lagay mo excited hindi pa pang agawin. Wan agasam nga iti kabayag apanawan, asalada dito'y ni Papayo tunggal agbakasyon. Nagadayumat kami tiyan ti trabaho na. Wan nga rod mama. Ang sa nabali, tagpada kayo nga agretiro. Agdeden nata yun ton kas may sa pamilya. Kasla kaano laang day di agad adal kayo pa'y laang nga agpadpada ka ni ading mo. Taltalo tayo dito'y balay. Iso anasapa kayo anasuruan nga agtagibalay. Maawatan mimot kat di mama. Tagtrabaho kayo kat nga rodadwa ka ni Papa. Ngamni, kitain nyo. Napagdalanan tayong daydi panawan. Nakaturpos kami ka ni ading ko kat agritiro kayo umutan ka ni Papa. Wan nga rod anak ko. Kat maragsakanak tadandanin agawid ni Papayo.
nga agritiro ni Papa, Manong? Wala ding. Di tati ka na yun na pagsarsaritaan da ka ni Mama. Kaya ang oray ni Mama. Agritiro mo ten, isang agawi dan dito ni Papa. Hay, kamaudyanan na. Agdadan na tayo manan, Manong. Kompleto tayon. Kanasaya at mat, tadanton kadkadwa dito ni Mama, tunggal adata iti trabaho ta. Wanya Rod Angel. Sapay sigurado ang maikawan tumat ni Mama, apaman na makaretire. Tadanto langan dito balay. Isa nasaya at mat, tagawi dan ni Papa. Duadan to na mabatbati dito balay. Kastadyak pa'y lapat siya na nakaturpustan. Kat agpada mo tan nga agritiro da papakin Mama. Isa panawon mo tan, tapno ag-enjoy dalangan nga agpadpada. Total, awan mo tan papaadalan da, kan adamot tan trabaho tang agpadpada. Masupapakan tante amin na sakripisyo da. Idi agad adal tapay laang ading. Agasong na ita kinabailan da ti mano atawon nga adayuda iti tunggal maysa. Tapno maysa kadalang ti panagadal ta adwa. Bilibak nga rod kadakwada, Manong. Kat ita, nanaman damot tan ti supapak ti ado arigat da idi kadata. Hello, Martin. Kumusta nga iti panangas asikaso mo iti retirement mo, lakay? Okay, mga Lolit. Nataras laeng, dati opisina mo ti mga proseso. Sika ngay, Mat. Kat kastamot laeng nasaya at mutket di, tapno di ta marigatan. Kat kumusta mo't dagiti anak ta? Kat makumikom dalatamot kadagiti trabaho da. Kanayon dak nga rod asurduan. Apayaya, ang natibag pagkada. Kunkunada, adanda ni kano agawi den ti Prince Charming ko. Nagkatagpay sumot nga min, Lolit. Mailiwag katalagan kada kayo. Kailiw ko, ti panagdadan na tayo asang kapamilya. Uray da kami mo't kan nasaya at kano, tapno danton kadwak dito'y balay. Nagkatuon na, agpaspasyartan tulatan. Enjoy ang takit di biyag, ti retirado. Total, stable mo ten, dagiti anak ta. Agyaman na kiti sakripisyom lakay. Talaga nga inlaklakay mo ti panagtrabaho, iti adayo a lugar. Pakaragsakak tayo ta, Lolit. Makita mo ti bunga na. Nakaturpusan nga agpadpada dagiti anak ta. Kanuray mo't sika. Awan ka katulungag, ang mga no saan da nakaturpus nga agpadpada. Nalanga rod, ipakaamum to no kaano ti petsa ti panagawid mo. Aganad ka akanayon dita. Maragsakan takalpasan tinaunday apanawan na panagin na dayo tayo. At to aglalanglang tayo manan amangan kas may sa apamilya. Uray siyak mo ta. Kan kang runaan, dagiti anak mo. Tamailiw daunay kan ka. Puno day ta, Papa. Agasam, sada ka lang makadun na tunggal bakasyon. Wan nga rod, Papa. Ngamita, adtoy. One big happy family tayo manan. Kat panawan mo ten, tapno ag-enjoy kayon ka ni Mama. Aging gaanapigsa kayo pa yung agpadpada. Well, anak ko. Babaan nyo, takanayon ko to nga i-date ni Mamayo. Anya? Kumbang lang, Papa. Tadwa kayo lang nga mabatbati dito'y balay tungkal mapan kaming trabaho ka na Angel. Wan, Papa. Mapan kayo agpasyar. Mangan kayo ijarwar. Di da kamin panunutan ka ni Manong. Takabailan min, dagiti bagimi. Akit, kumusta mo ti trabaho yung ay anak ko? Okay mo ti kumpanya nga ayan ko, Papa.
I'm waiting for another promotion. Very good. Kahit si ka ngay mo't, Mark. Well, Papa, kas ka ni Angel, mayat mo ti posisyon ko itay ti trabaho, Papa. Amom lakay, nagasat dagiti anak mo nakasapol iti pagtrabahuan da, kalpasan ti graduation da. Maragragsakan, nak. Tanagbungan ti sakripisyo mi kan ni Mamayo. Kat pagyamanan mi matunay dayta kan ni Manong, Papa, Mama. Nagtrabaho ni Martin nga asawak iti may sa mining company iti Sambales manang Emmy. Katsyak, mangup opisina akmat dito'y lugar mi. Inananusan mi tinagin na dayo nga agasawa, tapno masuportaran mi ti panagadal dagiti anak mi. Kan para maten iti narangay amasakbayan mi. Kat saan kami mat anapaay, tanapagturpos mi ti dua nga anak mi. Saan laaday ta? Nagaasat pa'y dagiti anak mi, taagpada da nga apaman ang nagturpos da, kat nakasarak dan adagos itinapintas at trabaho. Tinalaos a pagyamanak manang, uray no agin nadayo kami ka ni Martin nga asawak, awan apulos ti timpuar aparikot iti estado mi akas agasawa. Agingga anadanon moten ti panagretiro mi nga agpadpada ka ni Martin. Iti panagdadan nami manan, ad-addan anatakwatak ti kinasingpet ti asawak, manang Emmy. Martin, papanam, nasapa pa'y ngam nakasukat kamutan. Mapanak makitsenda. May mayati masapa, tapno saan pa'y unay anapudot. Apay ngay asikati mapan makitsenda. Kaya't ka ngamin nga ilutuan iti na imas aputahi itangal daw, Lolit. Kan may sa, kailiw kumutin na talagang aramidan ti kastoy. Ta nabayag ajak inararamid da ito'y. Ngam trabahok da ita, lakay. Siyak nga rodan ti mga ramid ita. Paibayam ka di apagserbian ka. Tajak na aramid da ita iti naunday apanawan gapu iti kaawan ko. O anya, ada ka di ibilin mo? Kung namatasi ka ti makaamo, di sikalatan no anya ti kayat mo agatangan. Amok nga ado ti kailiw mo amakan dito'y lugar tayo. Podno day ta, Lolit. Mapanak nga rudan. Agina nakakit di. Ta syakton ti makaamo kadagiti nasken nga aramidan dito'y balay enton sumangpetak. O anya, nabannog kan, ako ti dito'y balay. Kung aktumot gamin asya kun ti mga ramid kadagiti daduma at trabaho ngam di mo mat itulok. Kita man ti langam ita, madlaw ang nabambannog kaunay. Saan mat, Lolit? Kabaalak. Isunalaan ta. Apay nga takas to'y ti marikriknak. Kalatlatan kasla kakapsutak. Kasla nagatal ti entero abagik. Amang ano na allergy ka mo tan? Agama, agpapada tayo matikinan kadagiti ubing. Kat saan matakas ta ti marikrik nami? Tsak nga rodam mo. Iso nga ginanakman pa'y bit. Paliiwak da ito ang marikriknak. Ay, saan mo laang apaliiwan, Martin?
Masapol nga agpa-check up kan inton bigat. Mapantanto iti ospital, tapno maipakonsultam ti maipapan iti dayta marikriknam. Saanan, Lolit? Awan na nyaman na daytoy. Mapukaw tumutlaang. Guminawan tumutlaang teriknam. Saan mabalin? No maamuan dagiti anak mo dayta, sigurado akas tamutlaang ti ibagada. Adun ti rumrum swa sakit italakay. Di ka agsam makidlatan anapig sa tibagim. May mayatlaangan di ma-check up na ka ti doktor. Sige. Tapno awan ti makulkulam. Mapantangarod inton bikat, Lolit. Kuyugan nagtungag pa-check up, tapno si ka mismo ti makapanagdag. Agagangay lang dayto, amarikrik na. Mama, anya tinapasamak ka ni Papa? Kunak na ma-check up lang, Mama. Ngam apay anak confinement ta ni Papa. Un nga rod. Itay dimtang kami dito ospital. Kat nakita dati itsura ti Amayo. Ingkad ng adagos ti doktor ama confine, tapno maaramid ti laboratory test na. Kaya't nakano ti makasigurado. Na ultrasound pa yun, kanda dumapay. Ay, madanagan anak ko. Awan mo ti amo kasakit ti Amayo. Nakapigpigsa ni Papa, Mama. Ngam, apay akil lahat mo tayo nakastoy tinapasamak. Mark, anak. Talaga nakaskas daaw. Sapay ko matawan maduktalan da sakit ni Papa, Mama. Diyak kaya't nga dadag sa mapasamak kan kwa na. Amin tayo, ading. Kasta tirik na tayo. Agkararag tayo iti Diyos, anak ko. Sapay ko ba tatarabayan na ti Amayo? Awan ko ba tinadagsan sakit na? Anya ti kuna ti doktor amang tamtamin kan ni Papa, Mama. Anya ti resulta dagiti inuwayat da kan kuha na test. Ada, nakita da sumagmamano abukol iti tiyan na. Ha? Kan saan laday ta anak? Naapektaran ka nun ti kidney na. Anya? Ngam kasana napasamak day ta, Mama. Kat awan matirikrik naan ni Papa iti kalabas. Nakapigpigsa. Nakasarsaran tamat. Apay nga kalata kastimatan. Kung adagiti doktor, nga adon dagiti kakasta akaso ita anak. Ada dagiti sakit asala maduktalan no nakaroon. Kan komplikado pa yun no daduma. Kat kasta tinapasamak ka ni Papam. Diyos ko. Agad anya nga iti rekomendasyon ti doktor na, Mama. Agtalinaad pa ilaang dito ospital ni Papam. Tapno mataming anaimbag. Kaya't da maopera iti kasapaan agundaway. Ano anya ti kasayatan na mapasamak? Dahil tangarap ti maaramid, Mama. Saan tayo panunutan ti gastos? Ti importante, agimbag ni Papa. Unay apan nakaklaat mi, apaman anaduktalan ti sakit ti asawak manang Emmy. Saan mi pulos aninamnama nga dakas jay asakit na, taawan mo ti marikrik na iti kalabas. Kalpasan ti panakaopera na, nagtalinaad pay iti ospital iti sumagmamano alawas.
Agingga iti nakaruwaran iti ospital. Kunak no agtultuloyan ti panagimbag na. Ngam kala at manan adimikar ti sakit na. Kat idiipan mi iti ospital, indiretso dan adagos iti ICU. Naopera manan iti may kaduagundaway. Kat kalpasan laeng ti duang aldaw, kalpasan ti operasyon na cardiac arrest, kat bulon nan apimusay. Jack maaklon day di apasamak manang. Kaslaak agkalkalautang iti panagriknak, agingga iti naitabon day di asawak. Dagiti anak ko tinakakaammo iti amin, gaputaawan apulos ti mapanunot ko nga aramiden. Inanandi ngay dak dagiti anak ko manang, tapno malipatak ti saem amarikriknak, iti ipupusayan ti patpatgak unay nga amada. Mama, kunak man na simurot kayo tayo arimwar ka ni Auntie Lerma. Ay, saan anak ko? Adapay ngamin inurnos ko nga arwatan day di papayo. Kasta ka di? Nga masapol nga agaliwaksay kayo matsagpaminsan. Uwan, di na ka di pagdanagan. Uwan gaya, Mama. Ada ko maibagak kada kayo. Anya day ta, anak? Naapurubaranan ti visa ka mapaniti pagilyan nga ayan ni Lorraine. Ha? Kasta ka di anak ko? Kaano nga ron ti ipapan mo? Kasapulan niya agbukak ka nun iti flight ko, Mama. Tagur-urayan ti trabaho ko ijay ko na ni Lorraine. Maragsak anak para kan ka anak ko. Talaga saan ang nagsardeng tinobiam, aging ga iti saan nakaamaala ijay. Arapap mi nga minadwa da ito, Mama. Para iti buklan minto a pamilyami. Iso na lang tapampanunutag ti ka sa saadyo. Mapanawan kayon dito eh. Awan ti rumbang apagdanagam anak ko. San abali tagdapay mo't ni Angel akabsat mo? Adan tulatakad kaduak dito'y balay. Apay no mga tayo lang itagbali na babaunan nyo dito'y, Mama. Ay, saanan? Amangan no, adan tula ang pagsaksakitan ti ulok. Kabailan mi ka ni ading mo, di na kami pagdanagan. Lakalkal pa siya nagsarita ka ni Manong Mark iti cellphone na, Mama. Kumustada ka no matan? Nasaya at ka no, Angel. Mayat ti trabaho da ka ni Lorraine. Ay na, nagmayahatan, Mama. Mama, ada good news ko kada kayo. Anya day ta, Angel. Na-promote ak, Mama. Manager akon iti may sa branch ti kumpanyami. Ha? Ay na, kablaawan ka anak ko. Talaga na swerte kayo nga agkabsat iti trabaho yo. Iso na laeng, tati branch mi iti Manila ti papanak, Mama. Ha? Mapan ka iti Manila? Uwan, Mama. Diyak ko makayat, ngamdakkel nga oportunidad da ito'y para kanyak. Iso nga isingasing ko, asumurot kayo kanyak iti Manila. Anya? Ay, saan anak ko? Agbatiak ditoy. Kakaas ito'y balay tayo ang mapanawan. Mama, mangala tayo laangan ititalkan tayo at tao amang kita kan agdalos, kabayatan nga ada tayo iti Manila.
Jakmat kaya tamabati kayo dito eh. Di nakpagdanagan anak ko. Kabaulak. Sige kit din. Mapan ka nga maagbati ak dito'y balay. Sigurado kayo, Mama? Di pa'y katagmay may saka yun dito eh. Ano ko ma? Napigsaak pa'y. Iso di nakpagdanagan. Sapay na ibagakon ka ni Manong. Ita, di yumat gayam kaya ti sumurot kanyak. Basta mapan ka, Angel. Siyak ti makaam mo iti bagik. Ay na, nagrigat mo't gayam tagmay maysa. Sapay naruamak idi si bibiyag pay ni Martin. Nga iso amin ti agkot-kot idi ti balay. Oray ti panakitsenda kan amin nakasapulan dito'y balay. Iso pa'y ti mapan ni bangko. Agpa-deliver iti mineral water. Agbayad iti city services kan aminan. Ita, kasapulan nga adalak amin dagita. Biro kaklatan iti cellphone na dagiti konkontakan na no maipapan iti delivery. Kabaalak na ito'y para ka dagiti anak ko. Ni mo't Angel tumawawag. Hello, Angel, anak. Hello, Mama. Kumusta? Makikita kayo dito'y CCTV. Namuklatan, akanayon kayo anak monitor ka ni Manong mo. Idi kalman, kalaat nga imawag ni Manong mo. Adda nga min makitkita na nga agas asok iti kusina. Ay, nalipatak gayam di impapudot ko nga innapoy. Wen, imbaga na kanyak dayta, Mama. Aganad kayo ang mga numakapuor kayo. Sapay agmay-maysa kayo dita. Kuna ni Manong agusar kayo kanulangan iti rice cooker. Saan kayo nga agisasa ang iti stove? Day tamat nga ron ti imbaga na, Angel. Mangipawit ka no iti paggatang ko. Mapan kuntulatan alaan ti ipawit na akwartak. Wan, Mama, kat inton agawidak, agbiro kak to iti alarm, tapno adda iset yo, no kasta nga adda aramidan nyo, tapno saan nyo amalipatan. Agyamad ang iti concern nyo, anak ko. Kat pasensya kayon, tamang rugi aksamot tan ang makalipat. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya, Mama. Alangarod, mangan kayon. Kalpasan na, umunag kayon iti siledyo, tapno makaina na kayon. Ijay kayon siledyo nga agbuyay ti TV. Itimer yu laangan, tapno uray maturugan nyo, agidop tulatan. Wen, Angel, anak. Agyaman na kunay. Aginggat kaano ti bakasyon mo, Angel? Agistayak dito iti 1 week, Mama. Kat kuyugan kayo inton bigat amangirin nyo iti passport yo. Apay nagrenew akpay laeng. Awan mo ti papanak. Anya nga awan. Ada conference nga atendarak di Singapore. Isurot ka, Mama, tapno makapasyar ka mat. Ay, saanan anak? Siyak pa'y apampanunutom to ijay. Ay, saan, Mama? Manipod ita, tunggal ada papanak. Dito'y man Pilipinas when no iji abroad. Isurot ka kanayon. Day tatibilin ni Manong. Anya? Wen, Mama. Rumba nga agenjoy ka aging kakabalampay. Ket inton adamanan wayak, mapantan to agbakasyon ija ay andamanong Mark. Ay na, nagastos ta pampanunutom, anak ko. Ti kwarta mabirukan, Mama. Ngam ti masayang nga oras wano panawan, saanan ang maisublipay. Kaya't may kanimano nga enjoyin nyo tinabat-bati pa'y apanawon nyo dito'y lubong. Takas itinakon-akon, saanan ang maisublipay ti panawan wano oras nga aglabas. Agyaman na kada kayo, anak ko. Amo ka sa di naman ti ayan ita ti amayo. Maragsakan akas kanyak.
Gapo iti nagbanagan nyo, kanti kinasaya at yung anak. Napagnumuan mi kan ni Manong, nga ipaay mi ti amin kan ka, mama. Nang runa dagiti di mi na ipaay kan ni Papa. Patpat ganda kayo unay. Kat kayat mi amarik nayo akanayon dayta. Patpatgan kayo matunay kan ni Manong mo, Mark, anak ko. Da kayo tinapanawan day di papayo apakalaglagi pakkan kwa na. Patpatgan kayo unay. Sipod agmay sa akon iti balay mi manang Emmy, nagpaimuntar dagiti anak ko iti CCTV iti balay mi. Tapno mamonitor dakkano akanayon nang runa ket agmay saak. Nalabit ako na enti daddu mga OA dagiti anak ko, tanulabsen ti agsarita, tilaeng silid ko kan ti banyo iti balay mi, ti awan CCTV na. Banag apakaikawaak met unay ididamo, takayarigan na ngamin akasla kanayon nga damang palpaliiw kanyak. Ngamdakkel abanag tikas di nga inaramid da, tanukas ta nga damaliwayak, awagan dak adagos, kat palagi pandak, aging ga iti na irwamakon, kat panagriknak, kadenak metla ida. Ngam idi agangay manang, napagnumuan dagiti agkabsat, amasapul nga ikuyog nakakanayon ni Angel, aburidak nga anak ko, tunggal ada out of town wenno out of the country a proyekto na. Nagkadkadak idi damo, tamakabanog ti biyahe a biyahe. Ngam idi agangay, nakairwamak meten, kat maay-ayo akpayen. Maragsakan ak unay ta responsable dagiti anak mi iti Daydi Martin nga asawak. Ngam mapampanunot ko no dadduma, nga anya ko man anagmayat, no si bibiyag pay daydi asawak. Ngamaan niya nga rod, talaga akas tamanang, amin tayo kat dumteng kan patay. Imbinglay ko ti pakasaritaak, takayat ko nga ibinglay ti imbaga dagiti anak ko, kadagiti padak ama ko na, nga addan iti bonus stage ti panagbiagda. Aginggat kabailan tayo pay, agaliwaksay tayo no addapan nakabalin na. Tati kwarta ket masukatan. Ngem ti oras wenno panawen a masayang ket saanen a maisubli iti kaanuman. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Lolit. Lolit, pagayam ko, makaparagsak ti pakasaritaan ti pamilyayo. Nagasat ka, tanasisingpet dagiti nagbalin nga anak yo iti daydi asawam. Nasapa man anapukaw ti asawam, at damat imbati na anasasayaat, ken manangipatag nga anak. Amok anakaibati iti inspirasyon kadagiti dumdumngeg ti pakasaritaan. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo iti dana ti biag.